Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. District Transport Officer, DTO, Administration, Excise atum chelangpet pen Diphu Mahatma Gandhi Park athengno along Road Safety, Safety to Life athepi ensi Safety Awareness Campaign asai dengpon. Bangso asai kedengpon lake road accident mate gari motor kevang atum kachingkoi Karbi Anglong arlo penang an atum apran damnanglo. Lasi bangso kachingkoi lapen apran kachingrai thekji aphan bangso asai dengpon. Lapen non hetjong Assam CM kapangdakpon bike kachethap atum ta helmet dovek nangji pu aputhak tame ardi enkelang chariponlo. Lapen anuttin abangphu tame helmet kachikup-etji lapen kangri kangkrang pen gari motor kevekvedetji aphan tame DTO, ADS atum pachinipon. এই বছৰটোত মৃত্যুবৰণ কৰিছে, তেখেতসকলৰ আত্মাৰ চিৰশান্তিৰ বাবে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ শোকসন্তপ্ত পৰিয়াললৈ আমাৰ জিলা প্ৰশাসনৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক আমাৰ সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে ৰাইজ, আটাইতকৈ ডাঙৰ কথাটো হ'ল, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যি 100জন মানুহ ইতিমধ্যে মৰিছে, প্ৰায় 100জনতকৈ বেছি হ'ব। এই সকলোবিলাক ডেকা মানুহ, তেওঁলোকৰ বয়স 40 বছৰৰ তলত, যিবিলাকে ঘৰখনৰ মূল উপাৰ্জনকাৰোতা বা নহ'লে কোনোবা পঢ়ি থকা ছাত্ৰ। আপোনালোকে দেখিছে, এইকেইদিন আমি প্ৰশাসনৰ তৰফৰ পৰা পৰিবহণ বিভাগ, জিলা প্ৰশাসন আৰু পুলিচ, আমি সকলোৱে লগ লাগি আমি ব্যাপক প্ৰচাৰৰ কাৰ্যসূচী চলাইছোঁ আৰু আপোনালোকক আমি আইনগতভাৱে যি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, আমাক চৰকাৰে যি আমাক কৰ্তৃত্ব প্ৰদান কৰিছে, আমি সেই অনুপাতে ব্যৱস্থা লৈছোঁ। কিন্তু এইটো তেতিয়াহে সম্ভৱ হ'ব, যেতিয়া আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক এটা সহযোগিতা থাকিব। আমি ফাইন কৰাটো তো ডাঙৰ কথা নহয়, আমি সদায় ফাইন কৰি থাকিবও নোৱাৰোঁ আপোনালোকক। আৰু এইটো ৰাইজ হিচাপে আপোনালোকৰো কিছুমান কৰণীয় আছে, কাৰণ জীৱন আপোনালোকৰ, নিৰাপত্তা আপোনালোকৰ। গতিকে আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাও আন্তৰিক সহযোগিতা আমি সদায় কামনা কৰিম। কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন তথা জিলা পৰিবহণ বিভাগ আৰু আমাৰ লগত থকা পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগতে এক্সাইজ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সৈতে আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ আহ্বান তথা প্ৰতি বছৰে আমি লোৱা যিটো road safety week, ইয়াৰ উপৰিও accident free, accident হৈ যাতে মানুহ নমৰে, তাৰ বিষয়ে বা তাৰ ব্যৱস্থা লোৱাৰ কাৰণে আমি কিছুমান কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসনৰ তৰফৰ পৰা আৰু তিনিটা বিভাগ লগ লাগি আমি, মই অতিৰিক্ত উপায়ুক্ত হিচাপে ইয়াৰ নেতৃত্ব কৰি আছোঁ। আমাৰ অলৰেডি DTO চাহাবে জনোৱা হিচাপে 100ৰ ওপৰত মানুহ 2020ত মৰিছে। এই ক্ষেত্ৰত মই এটা বস্তু ক'ব বিচাৰোঁ, অভাৰ স্পীডৰ কাৰণে আমাৰ মৃত্যুৰ হাৰ 74.64, 75.64, অভাৰ স্পীডৰ কাৰণে, মানে স্পীডটো লিমিটলেছ। আৰু মাদক দ্ৰব্য সেৱন কৰি, বিশেষকৈ মদ খাই, হেলমেট নিপিন্ধা মানুহৰ এক্সিডেণ্ট হোৱাটো 95% চান্স থাকে। এটা কথা মই তুলনা কৰিব বিচাৰোঁ, কোভিড-19ৰ ভয়ত যদি আমি মাস্ক পিন্ধি মুখখন ঢাকিব পাৰোঁ, তেনেহ'লে 70,000 টকা বা 50,000 টকাৰ এটা বাইক কিনি বা 5 লাখ টকাৰ এটা গাড়ী কিনি আমি হেলমেটটো কিয় নিপিন্ধিব পাৰোঁ? কিয় নিপিন্ধো? আমি গাড়ীত উঠা, 5 লাখ টকাৰ গাড়ীত উঠা, আমি চিট বেল্টটো কিয় নলগাওঁ? আমি ডেকা ল'ৰা বোৰক আহ্বান জনাইছোঁ আৰু আমি সবকে আহ্বান জনাইছোঁ, কাৰ্বি আংলং জনসাধাৰণক আহ্বান জনাইছোঁ, আপোনালোকৰ সন্মানীয় ৰিপৰ্টাৰৰ মানে থ্ৰুদি, মাধ্যমেদি, যে জীৱনটো ঈশ্বৰ ভগৱান আল্লাই দিয়া। Diphu ahithi footpath mate tovar arim along fast food, sandal heihui kejor akulat atum kaningri. Kedamtang niphai 27 arni Diphu Municipal Board atum pen bangso tovar ariri along kulat kebi adim lake water fountain area pu ajok alanglitum aphan pacheterek toilo. Lapen halapu kulat kachobi atum pen pherangke angno kachethan pon ateng ke alanglitum arnivang kecho aphan tame dak pen henlo. Lasi dak amatsi kulat chobi thulongji aphan tame alanglitum choningri pon. To non netum kachiningri alam si lapu henlo. Netum aphan dak pen phorno damnon si netum alo nangpale tanglo. Lasi netum konatlo kedampo. Lasi netum kopilo keklempo. Athema itum jo parni netum dak keklem si kechochot. Lasi Karbi Anglong arat atum ta nangmatha nangji lapen CEM, EM atum ta mi un-an pen itum aphan nangcherap dunji aphan si chiningrilo. Itum dak kedo ke ni, 2014 labangso along pen itum kebi ke. Ke, CEM, EM aphan kachiningri alam thik itum abang lapu henlo. Athema itum ningkan ningkan mata dak choklem si kechojot jong pusi netum abang kedam thekthelo. Ya le. Kedamtang Lahorijan along aron re pen government alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Katharle along AMSU secretary pen kaningjepon Lahorijan Dodu colony along kedo atum longle patta keso sai lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum Muslim akhei atum aphan kelangselet si lason keklem heihui kaningjepon aputhak Karbi Students Association atum pen lamvoi kepiponthu. Karbi Anglong Autonomous Council को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इस इविक्शन को वो पूरा कंप्लीट कर पाया है। और कल जो All Minority Student Union की जो जनरल सेक्रेटरी दुदू कॉलोनी में आके एक बयान दिया था कि यहाँ पे एक भी इलीगल सेटलर नहीं है, यहाँ पे सब इंडियन है। वो ऑटोनॉमस काउंसिल को चैलेंज किया था। तो मैं उसकी स्टेटमेंट में मैं यही रिप्लाई देना चाहता हूँ कि दुदू कॉलोनी वहाँ पे कई सालों से बहुत सारा इलीगल एक्टिविटीज़ किया गया है और जितना भी स्मगलिंग वहाँ से किया गया है। और जो दुदू कॉलोनी का सेटलर है, वहाँ पे सब एक इलीगल सेटलर है। और दुदू कॉलोनी जो कि नागालैंड और कार्बी आंगलोंग का एक बॉर्डरिंग एरिया है, ये एक कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल यानी कि एक सरकारी ज़मीन है। तो without the concern of the Autonomous Council वहाँ पे कई सालों से, कई 3-4 सालों से वहाँ पे इलीगल सेटलर रह रहा है। और हम लोग कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन और कार्बी आंगलोंग की जितना भी संगठन है, कई सालों से कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को ये प्रेशर दिया गया है कि दुदू कॉलोनी को जल्द से जल्द इविक्शन करना है, क्योंकि वहाँ पर एक सरकारी ज़मीन है, more than like 30 to 40 and 100 bighas, जो कि गवर्नमेंट ज़मीन है। उसी गवर्नमेंट ज़मीन में without the concern of Karbi Anglong Autonomous Council वहाँ पे कैसे इलीगल सेटलर वहाँ पे like more than 700,000 family वहाँ पे रह रहा है, जो कि सब इलीगल सेटलर है। और जो कल आमसू की जो जनरल सेक्रेटरी ने बोला है कि वहाँ पे सब इंडियन है, कोई भी इलीगल सेटलर नहीं है, सबके पास, कोई भी बांग्लादेशी नहीं है, वो बोला गया है। तो वहाँ पे जितना भी लैंड पट्टा दिखाया गया है, वो लैंड पट्टा सभी एक डुप्लीकेट लैंड पट्टा है, जो कि कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल के लैंड रिकॉर्ड में उसका कोई भी जेन्युइन वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है। Bangso Lahorijan Dudu colony lake council alongle, hadak penang longle patta chepaklangpon rinti. Bonta lahai ke duplicate mate ahok he puta lamvoi pipon. Lasi lahai eviction keklem lake aron re pen kedo atum lapen ladak Dudu colony along henlo kaheno akam ke-ongnei adim lo lapen Muslim pu ajok le eviction keklem pu kali. Ladak ke government alongle, lasi All Assam Minority Students Association Secretary tame lahai alam chini pame nangji puta KSA atum pen lamklar pipon. যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, whether it may be a reserve forest or whether it may be revenue land, but 10,434 square kilometer যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে, সেইটো ৱেল প্ৰটেক্টেড হ'ব লাগে। চ' কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাটো আমি, we extend our sincere thanks to the Karbi Anglong Autonomous Council. আৰু মিডিয়া মাধ্যমেৰে আমি জানিবলৈ পাইছিলে যে কিছুমান সংগঠনসমূহে বক্তব্য দিছে যে তাতে কেৱল এটা কমিউনিটিক টাৰ্গেট কৰা হৈছে। গতিকে ইয়াত আমি ৰিপ্লাই দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কেৱল দুদু কলনীত এভিকশ্যন কৰা বুলি নহয়, ইয়াৰ আগতো এই লাংখাইজান এৰিয়াত এভিকশ্যন কৰা হৈছে, আমাৰ ডিফু টাউন ওচৰতে এভিকশ্যন কৰা হৈছে, and to other parts in Karbi Anglong also, the Karbi Anglong Autonomous Council has taken the eviction drive in order to, you know, evict the illegal settlers who are residing illegally in different parts of Karbi Anglong. গতিকে মই আজি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমছু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীক, সাধাৰণ সম্পাদক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেনেকুৱা মানে এটা কমিউনেল হাৰমনিক যাতে ডিষ্টাৰ্ব কৰাৰ তেনেকুৱা যাতে বক্তব্য যাতে তেনেকুৱা হ'ব নিদিয়ে, মই তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু মই তেখেতক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ লেণ্ড পলিচি তেখেতে জানিব লাগে। ইয়াতে এটা ট্ৰাইবেল যদি এটা নন ট্ৰাইবেল যদি if he wanted to possess the land, then কেনেকুৱা ধৰণৰ যে মাটি পট্টা এইটো পাব, এইবোৰ বস্তুটো তেখেতে লেণ্ড পলিচিটো he needs to understand, he needs to know. Karbi Anglong Autonomous Council MAC Richard Tokbi amethang jongjung akhi hadat pen heme jangre atum aphan pe kar-om keron pon. Matijong niphai 29 arni Duarbagori MAC constituency local MAC Richard Tokbi, Forest Development Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council methang jongjung akhi hadat pen Deithor Mini Stadium field along hemepi hemepo atum aphan pe kar-om keron asai kedeng pon. Bangso pe kar-om keron pon amei Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar pensi mei chepahemphu pon. Bangso along bang suri sose armu atum aphan bangso pe kar-om ron pon. Lapen ke hemepi hemepo atum aphan chot puta than pon. Lapen ke Christmas, New Year gift lo puta MAC pen ningje pon. Halapu pe kelongdunvek atum pen tame lapuson kepi pon apot MAC aphan akero pi pon. Lapen non kevangji MAC kelikji ahut sitame alanglitum ke cherap chethodunpo pusi ningje pon rinti. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. বিশেষকৈ দুৱাৰবাগৰি arat along kedo kachinghon nai nai atum, hemepi atum aphan aphrang lason keron pon avepin, neliphan lamthe nangpachinisi. Non adu ke netum hemepi atum aphan an athe alangtum kachinamji aphan sitame ave. Mo penang atum theklonglo, sarpi sarpi atumsi kevang. Latum aphan ari ari ave kacherap ponji aphan kachinam pensi. Tum munthalo, munthilo, netum kachingvai pensi. Je non du abangke kangsam adin nangle po. Musuri epang, lapen kombol epang. Itum latum aphan panongsi non du abangke alangtum aphan le, hemepi atum aphan le itum pilonang. Athe alangtum ahirjume hepikji, nangpidunji kadokave aphan tame. Laso kardom alangtum ahirjume itum kaita o-e, lasi itum non du abangke hemepi atum aphansi la kombol ron pon. Tangte department aphan ron-iklo sir? Dak ke only Deithor pen Taradong polling station aphan chot. Lakha 25 Nilip keparlo kepaphinai adim Tarapung ahavar along Christmas Song Competition Volume 1 kepadopon. Lakha 25 Nilip keparlo kepaphinai adim Tarapung ahavar along kechengsi Christmas Song Competition kepadopon. Labangso along kongchunbang Robert Terang lapen Babu Teron pen chepadukponsi biponlo. Bangso along kachetongdun Lunsepo Rensing Tokbi. Lunsepo Rensing Tokbi pen non klimsomar atum aphan kepaphrangdunji aphan bor-idun nangji pusi than paritekang. Lapen nelitum kevang ikeng pen loksi kevang lasi sorkar pen prapjin pen tovar kepiji aphan choningri pontekang. Lun kelun kachepatedun, inutvet kelundun abang kechengsi anong-e kachepalongdun Mister Anon Teron 10,000 an chepalongdun. Lapen lun pachethak mate banghini kachepate anong-e chepalongdun Harlongbi Tokbi, Christy Terangpi 5,000 an chepalongdun. Robert Terang pen pachini ponthulo, non kevangjilang tame biponthujilang, nangchepatedunji aphan choningri ponthu. Si abangke ada Inglong havar along setame lapuson mesen a program kedeng mon thai apot pudin kana kiro pi patut lo. Dan lasi athai jongsi non ove kimi atum Arnam aphan kero karcho pen Arnam lun alam jongsi paphrang pon bomlo pulotangte itum Karbi arat seta ansi paphrang pon thekji pen kelun non kekan anasani ansi itum paphrang pon thekji. Pulotangte ili Karbi akhei atum tame itum ansi chingthur pon. Si ning arong pik lo lapuson program kedeng mon thai apot. Tarapung pen Ningme Timung, Karbi Anglong News.